Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv lamh haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunh bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zipv weic Ziouv nyei hnamv haic oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei saah? Yie mbuo naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en tengx jienv mbuo aengx haih duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux m'sieqv dorn mbiorngz m'nqorngv caux nqox zoux m'nqorngv. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'nyeic taux 16 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'nyeic taux da'luoqc yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie ceng meih mbuo weic zuqc meih mbuo yiem maanc sic zanc-zanc jangx jienv yie. Yie zorqv yie njaaux nyei diuh diuh leiz jiu bun meih mbuo, meih mbuo yaac ei jienv zoux. Mv baac yie oix meih mbuo hiuv duqv, Giduc zoux dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv, nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv, Tin-Hungh yaac zoux Giduc nyei m'nqorngv. Weic naaiv, haaix dauh m'jangc dorn daux gaux fai douc Tin-Hungh nyei waac yaac mbiorngz jienv m'nqorngv, wuov dauh ziouc baaic zuqc Giduc. Haaix dauh m'sieqv dorn daux gaux fai douc Tin-Hungh nyei waac mv baac maiv mbiorngz m'nqorngv nor, baaic zuqc ninh nyei nqox. Ninh se hnangv tengx m'nqorngv nyei m'sieqv dorn. Se gorngv m'sieqv dorn maiv mbiorngz m'nqorngv, gunv binc japv mba'biei aqv. Mv baac m'sieqv dorn japv mba'biei fai tengx m'nqorngv se nyaiv haic nyei sic. Ninh oix zuqc mbiorngz jienv m'nqorngv. M'jangc dorn maiv zuqc mbiorngz m'nqorngv, weic zuqc m'jangc dorn zuangv Tin-Hungh yaac aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. M'sieqv dorn yaac zoux m'jangc dorn nyei njang-laangc. Weic zuqc m'jangc dorn maiv zeiz yiem m'sieqv dorn zeix daaih, mv baac m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn zeix daaih. Tin-Hungh yaac maiv zeiz zeix m'jangc dorn daaih weic m'sieqv dorn. Ninh zeix m'sieqv dorn daaih weic m'jangc dorn. Hnangv naaic weic fin-mienh nyei gorn, m'sieqv dorn oix zuqc mbiorngz m'nqorngv biux mengh hatc maaz nyei jangx-hoc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh M'jangc m'sieqv, meih oix zuqc bangc yie, yie oix zuqc bangc meih. Weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn zeix daaih, m'jangc dorn yaac yiem m'sieqv dorn cuotv seix, mv baac maanc muotc yiem Tin-Hungh daaih. Meih mbuo ganh hnamv mangc gaax. M'sieqv dorn daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac yaac maiv mbiorngz nqorngv se horpc nyei fai? Baamh mienh pou-tong nyei jauv maiv zeiz njaaux mbuo hiuv duqv m'jangc dorn liouh mba'biei ndaauv se nyaiv haic nyei sic fai? Mv baac m'sieqv dorn liouh mba'biei ndaauv se nzueic haic. Tin-Hungh bun m'sieqv dorn maaih mba'biei ndaauv weic buang nqorngv. Se gorngv maaih mienh oix nzaeng naaiv deix sic, yie kungx oix gorngv, yie mbuo caux Tin-Hungh nyei zuangx jiu-baang maiv longc ganh nyungc leiz aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv hmuangx maiv buatc yaac wuov maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Se gorngv mbuo mangc naaiv deix Ging-Sou nor, ninh gorngv taux i nyungc jauv hnangv. Da'yietv nyungc se gorngv taux nqox zoux auv nyei m'nqorngv, Giduc aengx zoux nqox nyei m'nqorngv, Tin-Hungh aengx zoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, se gorngv nqox zoux auv nyei m'nqorngv nor, auv ziouc zoux nqox nyei sin aqv. Mbuo hiuv duqv yietc dauh mienh daaih oix zuqc maaih m'nqorngv, maaih sin, maaih buoz-zaux, sin zaangc cingx daaih haih zoux nyungc-nyungc gong. Se gorngv kungx m'nqorngv ganh yaac maiv haih zoux gong. Se gorngv kungx sin ganh yaac maiv haih zoux gong. Kungx buoz-zaux ganh hnangv yaac maiv haih zoux gong. Hnangv naaiv nqox zoux auv nyei m'nqorngv, auv zoux nqox nyei sin se maaih i nyungc eix leiz. Maaih nyungc se benx lingh wuonh nyei jauv, maaih nyungc se benx buonv-sin nyei jauv aqv. Lingh wuonh nyei jauv naaiv se dongh naaiv. Nqox se horpc zuqc dorh hmuangv doic lorz Tin-Hungh. Nqox horpc zuqc dorh hmuangv doic nitv Tin-Hungh. Nqox horpc zuqc dorh auv yaac dorh jienv hmuangv doic hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Nqox horpc zuqc dorh jienv hmuangv doic doqc Ging-Sou, njaaux hmuangv doic, njaaux auv, njaaux fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh, dorh jienv hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se benx m'nqorngv nyei gong aqv. Auv se benx sin, auv nyei gong-buonc se dongh naaiv. Da'faanh nqox lorz Tin-Hungh nyei jauv nor, auv horpc zuqc orn nqox nyei hnyouv bun nqox maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac dengv nqox zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Da'faanh nqox hnamv nyei jauv, nqox zoux nyei jauv, maiv doix-dekc Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou zoux nor, auv yaac horpc zuqc muangx nqox nyei waac, weic zuqc nqox ei jienv Ging-Sou nyei jauv dorh hmuangv doic nitv Tin-Hungh. Hnangv naaiv i hmuangv gu'nyuoz fai auv caux nqox zoux nyei jauv ziouc doix Ging-Sou njaaux nyei waac aqv. Nqox zoux auv nyei m'nqorngv, nqox hnamv lorz jauv fu-sux Tin-Hungh, auv ziouc tengx orn hnyouv yaac tengx zoux jienv mingh. Naaiv se nqox zoux m'nqorngv, auv zoux sin nyei eix leiz. Cuotv liuz nqox maiv nitv Tin-Hungh, yaac maiv lorz Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ei hnyouv lorz baamh gen, yaac ei baamh gen nyei eix zoux nor, dongh naaiv nyungc jauv auv maiv horpc zuqc muangx nqox dorh hnangv. Se gorngv nqox ei hnyouv zoux, ei baamh gen nyei eix zoux, auv yaac muangx nqox zoux jienv mingh nor, naaiv se yietc zungv zoux dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux nqox zoux auv nyei m'nqorngv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, m'nqorngv nyei gong za'gengh camv nyei, m'nqorngv nyei gong za'gengh jangv nyei. Se gorngv mbuo gorngv taux sin zaangc nor, weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv maaih m'nqorngv-famv, hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, m'nqorngv-famv gunv nzengc mbuo nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei nzuih haih gorngv waac. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei mba'zorng haih hiuv duqv ndaang fai zueiz. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei buoz haih zoux gong. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei zaux haih yangh jauv. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei sin ga'naaiv gaatv zuqc mbuo ziouc haiz mun. M'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei sin gaengh ngaatc mbuo ziouc haiz sietv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, m'nqorngv-famv zoux ziex nyungc gong. Zoux m'nqorngv nyei mienh ziouc oix zuqc zoux ziex nyungc gong. Mbuo hiuv duqv nqox zoux m'nqorngv, mv baac maaih ziex nzunc auv yaac oix zuqc tengx jienv nqox caengx m'nqorngv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Maaih deix nqox hnamv nyei jauv caux zoux nyei jauv se maiv doix Ging-Sou nor, auv ziouc horpc zuqc kuinx nqox gorngv, hnangv naaic zoux se maiv horpc, maiv doix Ging-Sou. Oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux cingx daaih maiv dorngc Tin-Hungh. Se gorngv dongh naaiv nyungc jauv nor, nqox za'gengh oix zuqc muangx auv nyei waac aqv. Se gorngv doix zuqc nqox mau nyei ziangh hoc, nqox maiv oix lorz Tin-Hungh, nqox maiv oix doqc Ging-Sou, nqox maiv oix daux gaux, nqox maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong nor, auv oix zuqc tengx jienv caengx m'nqorngv aqv. Maaih deix mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv yaac maiv taaih Tin-Hungh, maiv muangx domh mienh nyei waac nor, dongh naaiv aqv. Auv yaac oix zuqc caux jienv caengx m'nqorngv, juangc jienv njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh yaac muangx domh mienh nyei waac. Hnangv naaiv mbuo yietv gorngv taux m'nqorngv oix zuqc zoux nyei gong nor se dongh naaiv aqv. Dorh auv njaaux auv nitv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv nitv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic nitv Tin-Hungh se benx buonc m'nqorngv nyei gong. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, zoux m'nqorngv nyei mienh za'gengh qiemx zuqc hiuv duqv Ging-Sou, za'gengh oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Se gorngv hiuv duqv Ging-Sou nor, cingx daaih haih dorh auv haih dorh fu'jueiv nitv Tin-Hungh. Hnangv naaiv se gorngv haaix dauh zoux nqox nyei mienh maiv oix hoqc Ging-Sou, maiv oix zaah Ging-Sou, maiv oix muangx fin-saeng njaaux fai zunh doz nor, za'gengh maiv horpc. Maaih ziex nzunc aeqv, dongh naaiv nyungc nqox fai dongh naaiv nyungc m'nqorngv maiv haih zoux ninh nyei gong, se laaix ninh lueic maiv oix hoqc Ging-Sou, maiv oix lorz Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaiv ziouc oix zuqc bun sin zoux m'nqorngv nyei gong, weic zuqc ninh nyei auv gauh jorm hnyouv hoqc Ging-Sou. Ninh nyei auv gauh jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, ziouc hiuv duqv Tin-Hungh gauh longx, ziouc gauh haih dorh hmuangv doic nitv Tin-Hungh. Da'yietv dauh dorh dorn dorh sieqv fai dorh fu'jueiv nitv Tin-Hungh se benx die nyei gong, benx nqox nyei gong. Weic zuqc yiem Leiz-Latc Sou 6 zaang 7 yiemc wuov, Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh gorngv, ninh mbuo bueix yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Ninh mbuo jiez sin yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Ninh mbuo yangh jauv yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv bun ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, ninh mbuo zanc-zanc horpc zuqc njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc, weic zuqc bueix nyei ziangh hoc yaac njaaux, jiez sin nyei ziangh hoc yaac njaaux, yangh jienv jauv nyei ziangh hoc yaac njaaux. Mbuoqc naaiv corc maiv gaengh gaux, yaac m'daaih yiem Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 8 caux 9 yiemc wuov, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac nyatv jienv ninh mbuo nyei biorngh. Oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac kou jienv ninh mbuo nyei buoz. Oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac fiev jienv laatc gaengh. Yaac oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac fiev jienv gaengh-zouc. Hnangv naaiv mbuo ganh fai mbuo nyei fu'jueiv yietv bieqc gaengh, mbuo ziouc buatc Ging-Sou nyei waac, buatc Tin-Hungh nyei waac aqv. Mbuo yietv koi laatc gaengh, mbuo yaac buatc Ging-Sou nyei waac, buatc Tin-Hungh nyei waac aqv. Haaix dauh koi mbuo nyei laatc gaengh fai bieqc mbuo nyei biauv, ninh mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei waac fiev jienv wuov aqv. Hnangv naaiv ziouc maiv daan tengx mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc hnangv, mv baac da'faanh buatc nyei mienh yaac tengx ninh mbuo jangx jienv fih hnangv nyei. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jauv, bun yie hnyouv lamh nzengc Ziouv, hnamv dorh yie daaih. Yie zuiz-beiv tengx meih Ziouv, yie se buatc zungv tengx meih Ziouv. maaih deix nqox bungx lorz, nqox maiv zoux ninh mbuo nyei gong. Auv oix zuqc benx da'yietv wuov dauh, tengx dorh dorn dorh sieqv dorh fu'jueiv nitv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux dorh dorn dorh sieqv goux buonv-sin nyei jauv nor, ndongc haaix zoux auv nyei mienh fai zoux maa nyei mienh zungv goux gauh camv jiex. Ei Ging-Sou njaaux nyei waac mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, Ziouv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Aengx yietv njiec taux hmuangv doic nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu zoux nqox nyei m'nqorngv, nqox aengx zoux auv nyei m'nqorngv. Mv baac yiem mbuo buatc jiex nyei jauv nor, maaih ziex nzunc aqv, nqox gauh mau auv, nqox nyei sienx fim gauh maiv henv auv. Dongh naaiv aqv, weic zuqc auv zoux nqox nyei sin, auv ziouc horpc zuqc njiec qaqv tengx jienv caengx m'nqorngv, bun m'nqorngv fai bun nqox jaa nitv Tin-Hungh, jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Se maiv zeiz gorngv nqox zoux m'nqorngv, nqox oix hnangv haaix nor zoux bun auv yaac zoux duqv nyei, maiv zeiz hnangv naaic. Mv fai Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nqox zoux m'nqorngv, mv baac nqox maiv nitv Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, auv ziouc oix hnangv haaix nor zoux fai hnangv haaix nor hemx nqox yaac zoux aqv, yaac maiv zeiz hnangv naaic nor. Ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo, nqox caux auv m'daaih juangc sin juangc maengc ziangh. Maiv gunv nqox zoux auv nyei m'nqorngv, nqox yaac horpc zuqc hnamv auv, korv-lienh auv, zoux longx bun auv, tengx auv. Auv yaac horpc zuqc mbuoqc nqox. Se gorngv nqox zoux auv nyei m'nqorngv, nqox ziouc haih hnamv auv, korv-lienh auv, zoux longx bun auv, auv yaac haih mbuoqc nqox nor, i hmuangv za'gengh maaih horpc fim dongh eix nyei, maaih njien-youh nyei yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo yaac buatc jiex naaiv nyungc-nyungc zeiv nyei, dongh zoux auv nyei mienh maiv oix bun nqox zoux m'nqorngv. Ninh ganh oix zoux nqox nyei m'nqorngv se dongh naaiv norm nyungc zeiv aqv. Mbuo buatc maaih dauh baav zoux auv nyei mienh, ninh gunv nzengc ninh nyei nqox. Ninh mbuox ninh nyei nqox mingh nor, ninh nyei nqox oix zuqc mingh. Ninh heuc ninh nyei nqox daaih nor, ninh nyei nqox oix zuqc daaih. Yiem nyungc-nyungc jauv ninh nyei nqox oix zuqc ei ninh, ninh nyei nqox oix zuqc muangx ninh. Ninh nyei nqox oix longc oix maaiz nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv wuov dauh auv maiv nqoi nzuih nor, ninh nyei nqox ziang naaic maiv haih duqv maaiz aqv. Mv baac se gorngv wuov dauh auv oix longc nyei ga'naaiv nor, da'faanh haih maaiz duqv ndutv nyei ga'naaiv ninh maaiz nzengc. Naaiv nyungc auv fai naaiv nyungc m'sieqv dorn se maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Yiem nyungc-nyungc jauv ninh oix ei ninh nyei hnyouv, longc ninh nyei hatc lingc hatc maaz gunv jienv ninh nyei nqox, oix ninh nyei nqox muangx ninh, oix ninh nyei nqox ei ninh hnangv. Se gorngv haaix dauh auv hnangv naaiv gunv ninh nyei nqox nor, se dorngc aqv. Yaac dongh wuov norm ziangh hoc fih hnangv nyei, maaih deix nqox zoux m'nqorngv, mv baac zoux maiv zuqc m'nqorngv. Ninh oix longc hatc lingc hatc maaz hatc ninh nyei auv muangx ninh, gunv jienv ninh nyei auv, nyungc-nyungc auv zoux nyei oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv yaac dorngc aqv. Mbuo nyei sin caux mbuo nyei m'nqorngv daaih juangc jienv dongh hnyouv nyei zoux gong. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo nyei buoz sung buoz, mbuo nyei buoz ziouc ei jienv m'nqorngv mbuox nyei waac zoux aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox zaux cau zaux yangh jauv, mbuo nyei zaux ziouc ei jienv zoux aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo nyei m'normh muangx mienh gorngv waac, mbuo nyei m'normh ziouc muangx aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo nyei nzuih nyanc hnaangx fai hopv wuom, mbuo nyei nzuih ziouc muangx nzuih zaeng aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo nyei mba'zorng hnomv ga'ndaang fai zueiz, mbuo nyei mba'zorng ziouc hnomv aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo nyei m'zing mangc jienv jauv mingh, mbuo nyei m'zing ziouc mangc jienv jauv mingh aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox sin zoux nyei nyungc-nyungc, sin ziouc ei jienv zoux. M'nqorngv yaac maiv zoux hoic sin, sin yaac muangx m'nqorngv nyei waac. Auv caux nqox m'daaih horpc zuqc hnangv naaic nor. Nqox yaac zoux longx nyei, hnamv auv nyei, korv-lienh auv nyei. Nqox gorngv haaix nyungc yaac gorngv longx nyei mbuox auv. Nqox gorngv mbuox auv nyei jauv yaac maiv zeiz nyungc-nyungc oix ei nzengc nqox ganh, mv baac gorngv daaih mbuox auv mangc gaax horpc nyei, aeqv, ziouc ei jienv zoux aqv. Se gorngv nqox haih zoux naaic nyungc mienh nor, auv yaac oix taaih nqox, yaac oix muangx nqox nyei waac. Se gorngv nqox caux auv hnangv naaic zoux nor, i hmuangv gu'nyuoz ziouc za'gengh duqv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh. Yaac maiv daan i hmuangv gu'nyuoz duqv baengh orn njien-youh hnangv, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac duqv baengh orn njien-youh caux jienv aqv. Se gorngv maaih deix zoux auv zoux nqox nyei mienh, ninh mbuo i hmuangv nyei cong-mengh maiv fih hnangv, doix zuqc nqox nyei cong-mengh gauh aiv deix, ndorm zinh nziouv hmuangx goux hmuangv doic nyei jauv, caux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, auv m'daaih gauh nzangh nziepv deix, Auv gauh mbienc zoux nyungc-nyungc gong. Hnangv naaiv yaac m'daaih longx nyei, weic zuqc nqox nyei cong-mengh daaih ndongc naaic hnangv. Hnangv naaiv auv zoux nyungc-nyungc, auv yaac maiv ki nqox, auv yaac maiv daanh nqox. Auv zoux haaix nyungc yaac taaih nqox nyei, zoux haaix nyungc yaac maiv ngopv maiv daanh ninh nyei nqox. Se gorngv hnangv naaiv za'gengh longx haic aqv. Maiv gunv mbenc nyungc-nyungc jauv, zoux auv wuov dauh gauh haih zoux, gauh mbenc duqv longx. Mv baac ninh corc bun ninh nyei nqox zoux m'nqorngv. Ninh maiv daanh ninh nyei nqox, maiv hemx ninh nyei nqox, maiv ngopv ninh nyei nqox, maiv mangc piex ninh nyei nqox. Ninh corc taaih ninh nyei nqox nyei. Naaiv se ei jienv Ziouv Yesu njaaux mbuo zoux nyei jauv aqv. Ging-Sou daaih bun nqox zoux jienv m'nqorngv aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv doix zuqc haaix dauh nyei auv cong-mengh daaih gauh aiv deix, nyungc-nyungc ninh nyei nqox gauh bieqc hnyouv, nyungc-nyungc zoux nqox wuov dauh gauh haih zoux nor, ninh nyei nqox yaac fih hnangv nyei. Ninh maiv daanh ninh nyei auv, maiv mangc piex ninh nyei auv, maiv gorngv doqc ninh nyei auv, mv baac ninh hnamv ninh nyei auv, goux ninh nyei auv, korv-lienh ninh nyei auv, hnamv ninh nyei auv nyei. Naaiv se za'gengh longx haic aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, dongh Ging-Sou njaaux nqox zoux auv nyei m'nqorngv se dongh naaiv aqv. Jiex mingh aengx gorngv deix taux m'sieqv dorn mbiorngz m'nqorngv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx leiz-fingx nyei jauv. Yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev, wuov Yiutai Mienh fai Janx, ninh mbuo m'sieqv dorn nor, ninh mbuo m'dauh oix zuqc mbiorngz jienv m'nqorngv yiem. Ih jaax hnoi mv baac zoux zoux mbuo buatc cuotv TV wuov, dongh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei Janx fai yiem Apc^laa^ham nyei fun-faqv yiem wuov deix deic-bung se hnangv Iran fai Iraq fai Arabia fai, yiem naaic deix deic-bung, maaih deix mbuo corc buatc wuov deix m'sieqv dorn corc mbiorngz jienv m'nqorngv yiem nyei. Ninh mbuo maiv bun ninh mbuo nyei hmien cuotv nzengc. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, dongh Baulo wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux leiz-baaix fai ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov, m'sieqv dorn daaih oix zuqc mbiorngz jienv m'nqorngv. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih mbuox ninh mbuo, ninh mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn oix zuqc mbiorngz jienv m'nqorngv. Yiem Baulo nyei lungh ndiev, se gorngv haaix dauh yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx maiv mbiorngz m'nqorngv nor, ninh zoux nyei sic se baaic zuqc ninh nyei nqox, ninh nyei nqox za'gengh nyaiv haic aqv. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, se gorngv ninh maiv mbiorngz m'nqorngv, ziouc baaic zuqc ninh nyei nqox. Se gorngv baaic zuqc ninh nyei nqox nor, jiu-baang yaac mangc piex. Se gorngv jiu-baang mangc piex nor, ziouc maaih waaic nyei mengh dauh fai maiv nzueic nyei mengh dauh guaax jienv Tin-Hungh nyei mbuox, guaax jienv Ziouv Yesu nyei mbuox aqv. M'jangc dorn nyei nza'hmien buonc se maiv horpc zuqc mbiorngz m'nqorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv haaix dauh m'jangc dorn mbiorngz m'nqorngv, wuov dauh m'jangc dorn zoux nyei sic ziouc baaic zuqc Giduc aqv. Mv baac yiem naaiv aengx gorngv taux mbuo ih jaax nyei ziangh hoc mbuo nyei lungh ndiev. Mbuo nyei lungh ndiev nor, m'jangc dorn yaac maiv mbiorngz m'nqorngv, m'sieqv dorn yaac maiv mbiorngz m'nqorngv. M'jangc dorn maaih deix ndongc muoc nyei, m'sieqv dorn maaih deix se beu m'nqorngv-beu nyei. Ih jaax nyei ziangh hoc nor, m'sieqv dorn beu jienv m'nqorngv-beu, yiem leiz-baaix dorngh yaac duqv nyei. M'sieqv dorn maiv beu m'nqorngv-beu, yiem leiz-baaix dorngh fai buoqc zaangc Tin-Hungh yaac duqv nyei. Mbuo buatc maiv beu m'nqorngv-beu yaac maiv baaic zuqc nqox. Mbuo buatc beu jienv m'nqorngv-beu yaac maiv baaic zuqc nqox. Mv baac Ging-Sou ceng gorngv, m'sieqv dorn mba'biei ndaauv se nzueic haic. Mbuo hiuv duqv m'sieqv dorn mba'biei ndaauv naaic, mbuo gitv-gitv lungh ndiev maiv maaih dorngx daanh. Gitv-gitv lungh ndiev maiv maaih Ging-Sou daanh taux mba'biei ndaauv a'mangc maiv maaih, kungx gorngv mba'biei ndaauv nzueic hnangv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix m'sieqv dorn japv mba'biei nangv nyei hnangv m'jangc dorn nor. Ih zanc mbuo maaih deix buatc gau guenx aqv, mbuo haiz diev duqv jiex nyei. Mv baac dongh mbuo coqv hoqc buatc nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn japv mba'biei nangv nyei hnangv m'jangc dorn nor, mbuo zungv haiz maiv kuh yiem, mbuo zungv haiz tengx ninh mbuo nyaiv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh naaic nyungc mienh nor, dongh m'sieqv dorn coqv hoqc japv mba'biei nangv nyei ziangh hoc, mbuo hnamv daaih ninh mbuo ndongc haaix zungv maiv hnamv taux ninh mbuo oix zoux sic daaih weic taaih Tin-Hungh, weic oix taaih Giduc, weic maiv oix bun mienh daanh Giduc nyei mbuox. Aengx maaih deix corc maiv daan japv mba'biei nangv hnangv. Maaih deix m'sieqv dorn yaac zorqv m'nqorngv teix njang hnangv m'jangc dorn nor. Naaiv za'gengh maiv nzueic. Se gorngv mbuo hnamv longx nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei dorngx dongh maiv gaengh buatc jiex nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn hnangv naaic zoux nor, maiv maaih haaix dauh aqv haih ceng ninh. Mienh zungv oix daanh, mienh zungv oix gorngv ninh zoux nyei se baaic Tin-Hungh nyei mbuox hnangv. Mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn muonz nqoi nqorngv-beu, mv baac maiv zeiz nzongx m'nqorngv, maiv zeiz nzaaux sin nor, mienh zungv mangc maiv faaux mueic, mienh zungv oix gorngv doqc aqv. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh jiu-baang, dongh maiv gaengh zuotc Janx nyei zorng-zuqv nyei ziangh hoc, yiem leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn muonz nqoi nqorngv-beu bieqc leiz-baaix dorngh nor, mienh zungv mangc piex, mienh zungv gorngv doqc, za'gengh baaic zuqc ninh nyei nqox za'gengh nyaiv haic aqv. Se gorngv baaic zuqc ninh nyei nqox nor, mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv baaic taux Giduc nyei mbuox fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei, ih zanc doix zuqc mbuo zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh, se gorngv maaih dauh m'jangc dorn mba'biei ndaauv gau bieqc daaih nor, mbuo ziouc buatc ninh zoux nyei sic maiv doix mienh camv, mbuo ziouc njiec qaqv mangc ninh, yiem hnyouv ziouc hnamv maiv benx nyei jauv bun ninh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv m'jangc dorn liouh mba'biei ndaauv yiem mbuo mbong zaangc nyei jiu-baang nor, mienh yaac aqc duqv taaih ninh fih hnangv nyei. Setv mueiz naaiv mbuo aengx gorngv diqv dien nangv nyei gorngv, Ging-Sou gorngv nqox zoux auv nyei m'nqorngv, auv oix zoux nqox nyei sin. Mv baac dongh yiem 11 yiemc wuov Ging-Sou gorngv taux, heuc m'jangc oix zuqc bangc m'sieqv, m'sieqv oix zuqc bangc m'jangc. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, nqox yaac oix zuqc bangc auv, auv yaac oix zuqc bangc nqox. Se gorngv auv yaac bangc nqox, nqox yaac bangc auv nor, auv ziouc haih zoux nqox nyei sin, nqox ziouc haih zoux auv nyei m'nqorngv aqv. Hnangv naaic i hmuangv gu'nyuoz ziouc haih horpc fim dongh eix nyei, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv goux hmuangv doic, juangc jienv njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv, bun ninh mbuo hlo daaih yaac haih zuotc jienv mbuo nyei nyungc, haih sienx Tin-Hungh, haih nitv Tin-Hungh, haih fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Hnamv jienv naaiv deix waac haih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo lomh nzoih maaih qaqv nyei dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic juangc fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.